Vai, puxa o carrinho, puxa. Aí. Vai, puxa. Puxa o carrinho, puxa. Assim, ó. Vamos. Vamos, papai. Iu. Aqui, ó. Vem. Deixa aí, vem. A pedinha. Vamos, pega a corda e vamos puxar o carro, vai. Bota a pedinha aqui, ó. Bota. Aí, toma, puxa. Aqui, ó. Ó. Toma. Toma. Toma, moça. Toma, ó. Aqui, ó. Toma. Duas pedras. Vem. Vamos. Vamos pro terreno aqui, ó. Vem. Vem. O pau.